Iti sango ti entero agimong, indaydayaw ni David ni Yahweh. Kinunana, O Apo a Diyos ni Jacob a kapunuan mi, madaydayaw kuma ti agnanayon, na indaklan ken man nakabalin ka, nadayag ken natanok ka, kukwam amin nga adda sa dilangit ken ditoy daga. Sika ti ari ken kangatuan a mangituray iti amin. Sika ti pagtaudan ti amin a kinabaknang ken sanikwa. Sika ti mangituray iti amin. Addaan ka iti pigsa ken pannakabalin, ket sika ti mangitanok mangted iti pigsa iti amin. Ita agyaman kami ken ka, O Diyos mi, ket idaydayaw mi tinagloryaan anagan mo. Gloria kuma ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, nukasano iti ugma, kasta magnanayon, kualaeng. Amen. Santo, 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 Diyos sa bisa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ma. Santo, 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 silang enayat ka, Diyos amadayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawin ka, dagiti sa santo asang sangkamaysa. Kerubin ken seraphim, at marintumengda, agrukbab ken ka, adi humingga. Santo, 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 awaganda ka, dati manahasud gloria miwena. Santo, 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 ang panakabalin asiken hayan. Santo, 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 Diyos sana marswa, langit ken dagat siksikat idayag ka. Santo, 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 manabalin ka, Diyos amadayaw, awanin ka na. Amen. Pagkararag tayo, O Apo Diyos, managayat kan manakabalin amin, may tantanok launay, O Apo Diyos, itinasantuan nanagan mo. Apo Diyos, iti daytoy nga bigat,
Si papakumbaba kami manen Apo, ngem siyayaman iti puso mi nga dumatag ken ka Apo Dios iti daytoy nga panagdaydayaw mi. Agyaman kami ti baro nga biag Apo, ti salunat nga sagot mo manen kada kami, kat nakabailan mi ti imay manen ditoy balay mo. Dawaten mi nga rodo Apo Dios iti daytoy nga panagdaydayaw mi iti presensyam, ti panakibait mo iti tunggal may sa kada kami, ket palubusam kadi o Apo Dios iti Espiritu Santo nga aggaraw. Kadagiti panagsaganam iti puso ken iti panunot mi nga mangawat iti mensahe ti biag. Paregtaem kadi o Apo Dios nga kankanayon iti ayat ken iti rag-umi nga agserbi ken agtulnog ken ka. Dagito iti dawat ken araraw mi iti nasantuan nga naga ni Apo mi nga Jesus manugbot niyo ken mangisalakan kada kanunay. Amen. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno ti siya sinuman a mamati ken kuana, saan amatay, no diket agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong, tapno ukomen na iti lubong, no diket tapno isalakan na. Ipudno tayo dagiti basol tayo iti Dios, iti kaaruba tayo. Maawis tayo kakabsat, ti kabailan, ti siya sino man kabailan na tagparintumeng, agtarigagay, agkonfesar, bayat tinatal na atukar ti organo, maawis tayo, iti daytoy nga kanito. Kararag tayo. Manangaasi a Diyos, di mi mailadawan, aditay ililiwin ti agbalin nga nabaknang. Saan kam nga nagtalek, kada kayo nga isot, nang ipaay ti kasapulan mi. Nagbalin ka, anapudno, kada kam. Papigsaem ti panagtalek mi, kadagiti nasaya at asagot mo, kada kam. Ammom ti kasapulan mi, tulungan na kami, amapnek kadagiti kasapulan mi, ken pakaragsakan nga maibinglay kadagiti dadduma. Amen. Amen. Kakabsat daytoy iti panawen nga panangurnong kadagiti sagut nga agpaay iti paaramid iti multipurpose building. Maawagan tayo dagiti ushers.
Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat, iti daytoy nga aldaw, ken kastamet, kadagiti kadwa tayo, iti uneg, iti iglesia tayo, ken dagiti adda, iti online, naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, kitain nyo man, dagiti adda talikudan nyo kakabsat, isiman nyo mamet, ken dagiti adda iti sangwanan nyo, kada sikigan nyo, isiman nyo, agyaman nakabsat, tanakadwata ka, iti daytoy nga panagdaydayaw tayo. Kunayo mata kakabsat, tapno kastagat mamamuyo mat, dagita kaabay tayo. When kakabsat, agyaman tayo, iti daytoy nga kadito, nga intay panagdaydayaw manin, iso ti umuna nga Domingo, iti bulan ti Agosto. Ket ti bulan ti Agosto, ket mauawagan tayo nga Stewardship Month, ket agtultuloy nga maawis tayo nga agserbi kinapo kas naimbag nga adalan na kas mapagtalkan babaen kadagiti agtultuloy nga panaki ti presensya tayo ti uneg ti iglesia babaen kadagiti panagserbi tayo ken kastamet ti panangipaay tayo kadagiti datdaton tayo tapno kasta ket agtultuloy nga masuportaan met dagiti ministeryo ti iglesia tayo dito is Central United Methodist Church. Kablaawan tayo amin kakabsat dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito no adaman dagiti first timer kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat adda dagiti first timer tata and maragsakan tayo ayan dagiti taga kakabsat tayo nga naggapupay Dupax ayan nagyaman tayo ti kaadada ket siraragsak kami nga makadwada kayo ti panagigibong tayo dito Central United Methodist Church isoda ket naggapupay iti Dupax Nueva Vizcaya. Ken maragsakan tayo mat adadtoy ting ingoten ti ama ni Dr. Joyce. Ayan nga kas representative iti CFA iti North Philippine Annual Conference da napasamak nga Philippine Central Conference CFA meeting idi Kalman dito headquarter. Ket maragsakan tayo nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito. Ken kastamet kakabsat nga kablaawan tayo dagiti mangiselebrar dagiti panakadanon iti panagkasangay da iti daytoy nga lawas itatangal daw ket isu ti birthday ni kabsat nga Ofelia Salazar iti inuna nga anak ni Ati Malu adadtoy kakabsat ay awam sapay. Ken kastamet into no 6 isumat ti birthday ni Jaconesa Medi. Ayan, ti Jaconesa tayo, Medilyn Galanza, iso ti birthday na bot into no 6. Ken kastamet, ken ni ate Jocelyn Kabugon, into no 8. No, adaman pa kasangay kanyayo, iti da ito yung lawas na kakabsat. Dapay kakabsat, kidawik man, ti panangitayag yun gitay imayo, tapno kastagat. Mabisita da kayo man, ket sapay la kuma hangkay mabain nga mangawis, sa dino man tayan nyo, ket do kasapulan nyo ti panangikararag, no naabot nyo dagiti anibersaryo yo, kastamet kadigiti panagkasangay yo, ket sangkay ko mga mabain nga tumawag lang, tapno kasta ket umay kami, ket no available dagiti visiting team tayo ket umay kami tapno kasta ket makipagkararag kanyayo kakabsat. Ken kastamet nga agyaman tayo idi Kalman tinapasamak nga pagsulong voluntaryong pagsulong seminar na napasamak idi Kalman ket agyaman tayo dagiti representative iti Ilocano Service ti panakipasetyo iti daytoy nga aramid. Ket maawis dagiti anak tayo no dati apo ko yo ditoy nga kada Domingo ket adda iti children's worship nga papasamak iti Garcia Hall. Mabali nyo nga ipanso iti Garcia Hall ta damit iti nairantang worship service dagiti ubing tayo kada Domingo oras ti alas 9:30 aging ganat alas 10 iti ti agsapa. Ken kastamet into no sumaruno nga Sabado, maawis tayo amin kakabsat para iti UMM Fellowship and General Assembly
into no Sabado, dito'y Garcia Hall, ket maawis dagiti amin nga United Methodist Men. Ken kastamet into no Domingo, iso ti Women's reception nga maaramid dito'y Garcia Hall into no maminsan nga Domingo. So agtultuloy nga maawis kayo, ken exclusively for Ilocano, Stewardship Committee Wellness Check and Fellowship for the Ilocano Congregation into no August 16, ti Sabado, ti oras iti agsapa, kakabsat, alas 7, kasiyay. Ken kastamet ti Music Sunday tayo into no August 17. Ket agtultuloy tayo, ikararag, ken suportaan, dagitoy nga aramid ti iglesia tayo, nang nangruna ti Ilocano tapno kasta ket adda ti representante tayo kadagiti na duma-duma nga aramid ken ministeryo ti iglesia tayo ditoy Central United Methodist Church. Dagiti laing kakabsat ket naimbag nga agsapatay amin. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat iti Kolosas kapitulo 3 ket manipod iti umuna aging gana iti 10 ket maysa nga bersikulo. Idi napagungar ni Kristo, napagungar kayo met. Ngarod biruken yo dagiti adda ijay langit ayan ni Kristo as itutugaw iti trono na iti makanawan ti Dios. Panunuten yo dagiti adda sadyay. Saan adagiti adda dito'y daga. Tanatay kayon, na idulinen ti biagyo iti Diyos, iti panakikaysayo ken ni Kristo. Ni Kristo ti pudno a biagyo, inton agparang, adda kay tumet akadwana, ket mairanod kayo iti gloryana. Ngarud masapul nga iwaksiyo dagiti na idagaan at arigagay akas iti immoralidad, kinarugit, kinaderrep, kinarugso ken kinaagom, tati kinaagom may sa akita ti panagrukbab iti Didyosen. Gapu kadagitoy agdisuorto ti pungtot ti Dios kadagiti saan nga agtulnog ken kuana. Adda iti tiempo a nagbibiyag kayo kadagiti kasta apang gartem. Idi iturayan na kayo dagita atarigagay. Ngem ita masapul nga idyanyo amin dagitoy. Pungtot, derrep ken gura. Di kay agsao iti makapabain, awan kuma tinarugit abalikas nga agaon kadagiti bibigyo. Di kay agiinnulbod, ta inuksubyon iti daan a kinatao agraman dagiti ugali na. Ket inkawesyon ti baro a kinatao, daytoy ti baro a tao a kanayon a mapabpabaro, tapno umasping iti Dios a mamarswa ken kuana. Ken naananay iti panakaamuyo ken kuana. Iti kasta awan hentil wenno Hudyo, nakugit wenno saan a nakugit. Ganggan na narungsot a tao, tagabu ken siwawaya. No diket ni Kristo iti so amin, ken adda iti so amin. Amen. Kidawek man, ti panagtakder ti tunggal maysa kanya tayo kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Lucas, may ka-sangapulo ket 2 kapitulo, versikulo 10 ket 3 aging ganat 20 ket maysa, ket kastoy ti mabasa tayo. Adda maysa a lalaki, ana talyong sadyay, maestro kinunana kini Jesus, ibagaman ti kabsat ko a lalaki nga bingayin na ti sanikwa at tinawid mi iti daydi amami. Gayem imbaga ni Jesus, siya sino aya tinangted kanyak ti kalintingan ang mangideng wenno mangbingay ti tawid yo nga agkabsat. Intuloy na ti kinunana kadakwada amin, kitain nyo ket agannad kay ti amin akita akti kinaagom. Tatipudno abiyag ti tao saan ana ibatay ti sanikwa no diket kasano ti kinabaknang na. Oray no kasano ti kinabaknang na. Sinarita na kadakwada iti daytoy apangarig. Adda idi ti baknang anawadwad ti apit na. Kinunana ti bagina anya nga ta ti aramidek. Awan umanay a pangipenpenak ti apit ko. Amukon.
Daytoy ta aramidik, rakrakik to dagiti sarusar ko, ket mangibangon nakto kadagiti dakdakkel a pangipenpenak ti apit ko, ken dadduma asa nikwak. Ket kunak to ti bagik, naggasat kan bagi, ta adda amin a masapul mo iti adu a panawen. Aginana ka, mangan ka, uminom ka, ken agragsak ka, ngem kinuna ti Diyos ken kuana, maag, itamet laing rabii matay ka, ket amin dagitoy nga urnong mo, siya sinon to ti agtagikwa, ket inggibos ni Jesus, kastanto ti pagbanagan dagiti agurnong ti adu asanikwa, nga agpaay kadakwada, ngem na panglawda ti imatang ti Diyos. Diyos ti mangbindisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaybasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Item di tinapay ti biagabong maipay dito'y kararwa kas parang Pedro dyan den at baybay kadagit kita.
Gyaman tayo ti mensahe nga impaay digiti koro tayo iti daytoy nga kanito. Panangipaay ken Apo ti biag tayo. Ti binasak nga teksto manipod ti surat ni Lucas ti may kasangapulo ket 2 nga kapitulo a bersikulo sangapulo ket 3 aging ganat 20 ket maysa. Daytoy nga teksto ket saan a maipapan iti kinadakes ti addaan ti maysa a kinabaknang. No di ket maysa daytoy apakdaar a maipapan kadagiti saan nga umisu a prioridad tayo kadagiti sanikwa nga addaan kada tayo. No kitain tayo ti binasak niluktan ti maysa nga saludsod ken Jesus nga kinunana manursuro ibagaman ti kabsat ko abingayan na kanyak ti tawid ko. Maysa nga saludsod ken Jesus nga may papan kadagiti sansanikwa. Ammo tayo nang nangruna kanya tayo ambok ti sumagmamano kada tayo o kada kayo kakabsat dalawa dagiti sansanikwa solar dakkel ti naidulinda nga pirak kadagiti kwarta kadagiti bangko. Mabalin nga daduma kada tayo kanyayo kakabsat ni riw-riw tinaa maalada kadagiti insurance na dakkel dagiti naalada nga interest manipod kadagiti time deposit da nga maalada ken daduma pay nga sansanikwa nga addaan kada tayo. Maipada iti daytoy nga konteksto tayo kas maysa nga Pilipino kadagiti inaldaw nga adu dagiti reklamo nga mapadpadasan tayo nang nangruna kadagiti abogado adu dagiti reklamo nga panagsisinopyat dagiti pamilya may papan kadagiti material nga sanikwa nga nagpataod nga isut gapuna iti nagpataod ti singgalot kadagiti pamilya nga ti kapatgan ken dagiti pagsusupyatan da ket dagiti tawid a mabalin amang mangperdi iti napintas nga relasyon ti pamilya ken ti uneg ti kagimungan o di kaya oray pay iti biag da mabalin nga agpipinnatay da gapo kadagiti sansanikwa. Isu nga, ti suggestion ko kanyayo kakabsat, no ag-reunion kayo, ti kapintasan nga paayayam nga aramidin nyo kakabsat, no adagimong nyo nga pampamilya kakabsat, ket DJ kunadang rod, agawan ng lupa kano kakabsat. Anyo liplipatan DJ kakabsat ha, aglalo no, agiginora kayo, agapa, gaputisan ni kwa, DJ kano ti paayayam nyo. Ngem kitain tayo adagos ti nagpayduma nga panagkedked ni Jesus ket kinunana lalaki siya sino kanyak wenno nang dutok kanyak nga ukom wenno arbiter tinagbaitan nyo. Mabalin nga iti daytoy nga kanito
ammo ni Jesus nga saan nga daga ito'y ti aramid na. Napateg da ito ingem impakita ni Jesus ti panagkedked na ti akem na kas nailubungan nga mangibabait manipod kadagiti panagsisinopyat iti sanikwa. Ammo na nga ti misyon na ket saan amang ngedeng kadagiti legal wenno daduma pay nga pagsisinopyatan no di ket mangiwaragawag laeng wenno mangiladawan iti pagarian ti Apo. Ket dayta ti nangayabandak, dayta ti ammo ni Jesus nga nangayaban ti Dios Ama kenkuana. Isut gapo na no daduma kakabsat ti tinabaknang a tao iti pangarig no kitkitain tayo na bendisyonan isuna tinawadwad nga apit. Ket impakita na nga laeng ti panangimaymaysa panagurnong itinawadwad amang bangon pa iti dakdakkel nga kamalig a pangipenpenan na kadagiti amin nga inapit na wenno sanikwana tapno masalakniban na dagitoy nga addaan kanyana. Gapu tanawadwad nga rod ti bendisyon nga inawat na. Ngem saan na nakita ti kinaawan serbi dagiti na indagaan pinagrigatan na. Nalipatan na nga ti kapatgan nga aramiten na kumakit agurnong kadagiti sanikwa iti imatang ti Apo bayat nga agurnong kadagiti sansanikwa nga masapol tayo met dito'y daga. Yem no daduma kakabsat kastoy ti mapaspasamak kanya tayo. Mas ipangpangro na tayo dagiti kasapulan tayo nga sanikwa numampay napateg dagitoy ngem no dagitoy nga sansanikwa nga addaan kanya tayo isu ti ipangpangro na tayo nga saan nga dagiti sanikwa ti imatang ni Apo Dios awan serserbi dagitoy nga banag nga addaan kanya tayo. Ket daytoy ti mangipakita ti kinamaag ti tunggal may sa kanya tayo. Saan nga dakis ti addaan ti sanikwa ektarya nga sansanikwa solar ni riw-riw nga pirak ti kadagiti bangko. Saan nga dakis kakabsat? Kasapulan tay amin dagita. Ngem no dayta ti pangpangro na tayo kadagiti biag tayo nga isumet ti makaperdi ti relasyon tayo ken Apo ken kastamet kadagiti kaaruba tayo. Saan nga napintas kakabsat? Saan nga daytoy ti pangarig amay papan kadagiti kinadakes ti tao nudiket ti kinamaag. No kastoy ti panagkita tayo ugali tayo kakabsat adda ti kinamaag ti tunggal may sa kanya tayo. Ti daga iti nang pabaknang ti tunggal tao nagpataod tinawadwad nga tapno kastakit mausar tayo kadagiti inaldaw nga panagbiag tayo. Ket karbingan tayo kakabsat kas tattao nga pagnumaran ti kinabaknang ti lubong nga impaay ti Dios kada tayo. Ti kinaparabor ti pinarswa ti Apo ngamin kasapulan tayo kadagiti inaldaw nga panagbiag tayo. Ngem ti kayat ni Apo Dios nga aramiden tayo isu kumamet ti panagaywan tayo. Kadagiti intalek ni Apo Dios ti tunggal maysa kanya tayo. Maysa kadagiti issue nga mapaspasamak kanya tayo. Ti Senate ken the lower house ken Senado ken ti kadagiti congressman ada dagiti innayon da kano nga dadakkel nga bilyon nga kwarta. No dagiti medyo natainganen idi ribo-ribo lang ti mabalin nga takawin dagiti opisyales tayo idi 1 milyonen tatan bilyon kakabsat ti pagtutungtunganin.
ket nagdadakkel nga gatad nga ipakita na kanya tayo. No kasano ti araramidin dagiti mangituray kanya tayo. Kastamet kanya tayo no daduma kakabsat. No saan tayo nga maannadan nga aywanan dagiti intalek nga Apo Dios kadagiti biag tayo. Ngamin impaay na kanya tayo. Daytoy ngamin dagitoy ti pagtaudan ti kinabaknang. Ket no awan ti panangilala tayo kakabsat. Awan ti panangaywan tayo. Ti kinamaag ti makita kanya tayo kakabsat. Daytoy ti adda nga iparangarang ti pangarig tayo saan at tinagtaudan ti kinabaknang nudi ket ti sungbat tayo iti daytoy asagot nga kinabaknang ti problema tayo kakabsat. Da tayo nga Kristiyano ti pamati tayo dagiti kinabaknang sagot ni Apo Dios kada tayo tapno kasta agbalin tayo met nga sagot kadagiti sabsabali. Saan nga dagiti sagot nga impaay na Apo Dios kanya tayo ket tagikwaen tayo. Ngamin no tagikwaen tayo dagitoy nga sagsagot nga impaay na Apo Dios kada tayo. Partuaten na ti kinamaag kadagiti bibiyag tayo. Makita ti kinamaag kadagiti bibiyag tayo. Isut gapo na nga insuro ni Jesus ti umno a kababalin a may papan ti panagurnong kadagiti kinabaknang napatpateg nga amang tibiyag ngem kadagiti material nga sanikwa kumakakabsat. Ngem adayo nga patpatgentay dagiti kinabaknang kaysa ti relasyon tayo ken Apo Dios. No iyeg tayo dagiti parikot tayo ken Apo, babayen ti kararag, sumungbat metlaing isuna itiwagas na ket ipakita na kada tayo no kasano akasapulan tayo ti agbalbaliw kadagiti kababalin tayo tapno kasta isuko tayo dagiti biag tayo ikomit tayo dagiti biag tayo ipamaysa tayo ti biag tayo ken Jesus. Ngamin no saan tayo nga aramidin dahi takabsat tibiddot tayo ket no saan tibiddot tayo ket saan nga gapu ti kinarangay na no di ket ti panagbiag tayo patyen tayo nga ti kinabaknang na ti mangipanamnama ti kinatalged ti biag kakabsat. Isut mangted ti ragsak, isut mangted ti masakbayan ket no kastoy ti kapampananutan tayo kakabsat. Nga malipatan tayo ti sabsabali kadagiti biag tayo ti kinamaag ti makita kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat ti biag nga awan ti biag nga awan ti Dios kadagiti bibiyag tayo. Ket tinamateryalan nga banag ti agari kinamaag ti makita ti tunggal may sa kanya tayo. Awan serserbi, awan ti sireb ti Diyos. No daduma kas ti panagkita tayo. Awan ti sireb nga mabalin nga ipaay dagiti sabsabali at tao dagiti aglawlaw tayo. Awan ti kina sireb tapno agbalin tayo nga responsibilidad nga responsible kadagiti daduma. Isut gapo na nga ti bibiyag tayo daduma. Agtultuloy nga ibaga tayo kadagiti bibiyag tayo, syak lang, nga mamati tayo, nga tibiyag tayo, isulaing ti agnumar kadagiti sanikwa nga nagbannugan tayo. Isut gapo na ti pangarig nga ibinasak tatay, nabileg daytoy nga mensahe, nga mangipakita, tinaununeg, nga panagbiag tayo, no ti kinabukod, ti makita kadagiti biag tayo. Da tayo metlaing ket agbalin nga masulisog kadagiti nailubungan asanikwa. Tasapsapulen tayo ti kinatalged ti material a kinabaknang. Isut gapuna nga dagitoy ti sapsapulen ti tao.
sanikwa, kinatalged, ragragsak, gapo kadagiti sanikwa tayo. Ngem mas pilyen tayo kumati biyag nga mangbangon, titunggal may sa kanya tayo, kas ti maysa nga tao, nga nagpatakder ti pagtaingan na, ti balay na, itirabaw, iti bato, nga saan nga tirabaw, iti daran. No kitain nyo, iti Matthew 7:24-27, kakunana, kayat ipakita na dayto di dua nga tao nga nagpatakder ti pagtaingan na itirabaw ti kadaratan ken tirabaw iti bato. Ket ididimteng iti dakkel nga layos na perdi ti balay na. Di nagpatakder itirabaw iti darat. Ngem ti nagpatakder itirabaw iti bato. Saan nga numampay dumteng ti layos kadagiti dumteng ti layos ken kuana. Kastamet titunggal may sa kanya tayo. Mabalin ang mabaybayan, tina-espirituan, a panagbiag tayo, ngem, nga ipangpangruna, dagiti panagrangay tayo, babaen ka dagiti trabaho, adal, negosyo, ngem ti panakipaset tayo, ken mapadpadakkel ti relasyon tayo ken Apo. Ket saan ko mga kastoy ti kagagalad tayo, kapsat. Ngamin, ti kinamaag, ti kinabaknang ket saan laeng a kinaagom, nudi ket kinabulsek, kakabsat. Bulsek isuna gapo kadagiti pudno a kinabaknang nga agururay ken kuana, ti kinabaknang ti pamati ayat ken biag nga agnanayon kuma ti agbalin nga pundasyon tayo, kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Isut gapo na kasti pangarig tayo, muyo ti pakdaar na, ti tunggal may sa kanya tayo, may busor ti kinaagom, ket maysa nga deklarasyon nga agannad tayo kuma, kadagiti amin nga sanikwa nga adda kada tayo kakabsat. Kayat naasawen, no kitain tayo, agannad kayo, kayat naasawen, dagiti tartarigagay tayo, ipasimudaag na iti di mapnek a panagtarigagay ti adupay. Ken dagiti kaya tayo nga maiggaman a kinaagom. Agresibo tayo nga agtarigagay nga maadaan iti kukwa ti sabsabali wenno basta agurnong nga awan patinggana. Ket dayta ti annadan tayo kumakakabsat. Nga dumteng ti panawen ti tunggal may sa kanya tayo. Nga tarigagayan tayo kadagiti amin nga sansanikwa kinabaknang nga addaan kada tayo. Nga oray dagiti sabsabali. Oray maperdida. Ngem da tayo agtagikwa tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat, ipaganet-get na ti daytoy nga teksto tayo ti kinaagom ken saan laing a may papan ti panagurnong iti dakkel a kinabaknang. Mabalin a may parangarang daytoy ti basbasit nga pamayan ti panagtarigagay wenno gapo kadagiti apal nga makita tayo isot nga tarigagayan tayo dagiti sabsabali. Amoyo kami no daddu makakabsat, gapo kadagiti apal tayo, gapo kadagiti panagtarigagay tayo, kadagiti basit nga banag, aging ganat dumakkel dayta. Isot makita kadagiti biag tayo o aging ganat dumakkel ket maperdin ti sabali. Gapo tap oray dagiti sanikwa ken biag dagiti sabali. Tagikwain tayo. Gapo kadagiti apal tayo. Isot gapo na nga rod kakabsat laglagipen tayo. Nga ti biag tayo ket saan laing abuklen ti kinaado dagiti sanikwa. Nadaddo mga min na kondisyon tayo, nalawagan tayo, ken naipakita kanya tayo, nga mamarati tayo, nga tibiyag ket talaga nga buklen ti kinawadwad wenno kiti kinabaknang. Dayta adda kadagiti kapampanunutan tayo. Dayta ti klase nga biyag nga adda kanya tayo, nga ti kinatalged,
kadagiti kasasaad tayo, mangted liwliwaragsak, kadagiti biyag ti tunggal may sa kanya tayo. Nga, dagitoy nga banag ket na ibasar kadagiti sanikwa tayo. Isot gapo na nga rod kakabsat, punasen tayo, wenno ikaten tayo, dagita nga panakaalilaw kadagiti biyag tayo. Ti biyag tayo ket saan laing amay papan kadagiti sanikwa. Ngem ibagbagana at ti biyag, ngem saan nga ibaga nga buklen na daytoy laing kadagiti sanikwa nga adaan kada tayo. Mas importante ti relasyon tayo ken Kristo isot haan tayo nga maalilaw. Ti saludsod ko nga rod ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat, nga mabalin tayo nga saludsuden kadagiti biyag tayo. Anya nga rod dagiti ipangpangruna tayo. Anya dagiti kabailan tayo nga ikammatalek ken Apo nga sagsagot na ti tunggal may sa kanya tayo. Nairamot kadi dagiti biyag tayo, iti pamati or wenno ti kinabaknang nga mangpataod ti kinamaag kadagiti biyag tayo. Isot gapo na nga rod kakabsat, ikagumaan tayo nga agbyag iti biyag nga nayaninaw nga addaan pateg ken Apo Jesus. Saan nga kinapateg kadagiti kinabaknang, gapo ta dagitoy nga kinabaknang nga addaan kanya tayo, laglagipin tayo, nga dagitoy ket parabor laeng nga impaay ni Apo Dios kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Laglagipen tayo nga ti pudno a kinabaknang ket saan nga adda kadagiti addaan kanya tayo nga sansanikwa. No diket ti aramiden tayo ti pagayatan ni Apo Dios kadagiti biyag tayo. Sapay la kuma kakabsat, saan tayo nga itulok nga dagiti sansanikwa, isot mga lilaw kanya tayo, tapno agbalin tayo nga maag. No diket agtultuli tayo nga ikumit ti biyag tayo ken Kristo, ipaay tayo ken Apo dagiti biyag tayo, tapno saan tayo nga maalilaw. No diket mausar dagiti amin nga sansanikwa, adda dagiti addaan kanya tayo ti pagayatan ni Apo Dios. Sapay la kumakakabsat nga no addaman dagiti kagagalad, addaman dagiti ugali tayo nga addaan iti dagiti sanikwa nga tarigagayan tayo, mas tarigagayan tayo kumanga ni Apo ti agari kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen a makapagserbi iti dua nga among, taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggiddan na pagserbian ti Dios ken ti sanikwa. Kakabsat idaton tayo dagiti apagkapullo karkari ken datdato na pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen iti bank account ti Central United Methodist Church, ang maiparang kadagiti screen tayo.
nasagot. Ania puno ket pagyaman ited mi narag sa puso mi. Amen. Tultuloy kami nga agyaman ken nagdayaw ken ka o Apo, babaen ken giti sagot sansanikwa nga impaay mo titunggal may sa kanya mi. Mausar kuma o Apo dagitoy kadagiti amin nga ministeryo, aramid ken proyekto ti iglesia ken iparukpok mo tin ananay nga bendisyon mo kadagiti anak mo tapno mausar da agtultuloy kadagiti sabsabali ken daddo mapay nga aramid ti iglesia. Daytoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kastamet ken ka. Ti Apo adda kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yo dagiti puspuso yo. Itangad mi ida iti Apo. Itden tayo ti panagyaman ti Apo a Dios tayo. Nakanatad nga itden tayo ken kuana iti panagyaman ken panagdayaw. Agyaman kam ken ka Ama takas talauna iti panagayat mo ito'y lubong. Inted mo ti anak mo amang isalakan. Ti Apo iti amin na biyag, imay anak ipagyan kada kami. Nangagas ka nang isuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti managbasol ken nagunod na nga agpaay ken ka, ibaro a tao, babaen ti danom ken espiritu. Nakita mi ti dayagnan no pay kasta nga nagpakumbaba gapu ti panagtulnog iti pagayatam. Siyayat ay mawat en patay ti krus. Babaen iti papatay na, winayaan na kam ti panakabalin ni patay. Babaen ti panagungar na, itden na kada kami ti biyag na agnanayon. Santo, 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 Diyos na nabilen, langit and dagat haknot gloriam sadyay kangatuan nagasan iukoy galutin ang salud Hosana kangatuan idi rabii ti panangted na ti bagina nga agpaay kadatayo nangala ti tinapay. Idi nakapagyaman pinisi na ti tinapay ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana alaen nyo kanenyo daytoy ti bagik a mapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan ti panangrabii nangala ni Jesus nagyaman manen a maipaay kada kayo. Itden na dagiti adalan na ket kinunana uminom kayo iti daytoy amin. Daytoy ti kopa atulag ti darak anay bukbok a maipaay kada kayo ken kadagiti adu agpaay ti pannakapakawan kadagiti basbasol. No kanen tayo daytoy atinapay ken inumin tayo daytoy nga kopa mapabaro ti kapadasan tayo iti kaada ni Kristo kada tayo ti umay na ti maudi a panagbalegi. Agkararag tayo nga sangsang kamaysa Iti isangwanam iti lamisaan Diyos, saan kami nga umay nga agtalek iti bukod mi at kinalinteg. Nudiket itindi mabubos ngayat mo. May kam agsipod ta amumi at laing pamuspusan tapno agyak kami ken masarakan mi ti mataginayon a pamanik. Nakapennek. Isu iti panagtalek mi ken ka. Sapay kuma Panaglak ami iti daytoy a sakramento.
makatulong tinaimbag, apan nakaamumi ken ka. Mangipalagyat kada kami, ti panagbiag, nga daan na urnos, pan nakaawat, no a kinatao mi. Itinagan, ti mangisalakan. Amen. Amen. Agtugaw kakabsat, maawis tayo, iti daytoy nga kanito, nga aglakam, tinasantuan, nga sakramento, ti komunyon, ket ti lamisan, ti apo, ket silulukat, ti tunggal maysa, kada tayo. Unahin tayo, dagiti ubing, nadadtoy. Maawis ti tunggal may sa kanya tayo amin kakabsat. Ti daytoy nga kanito tapno aglakam ti kaspaset ti intay panagyaman gaputi kinaimbag ni Apo Dios kadigiti bibiyag tayo. Babayen ti nasantuan nga panaglakam tayo ti komunyon mangiparangarang ti panagayat ni Apo Dios ti tunggal maysa kada tayo. Kas kinunana inkawesyon ti baro a kinatao. Daytoy abaro a tao akanayon a mapagpabaro tapno umasping ti Dios iti namarswa kenkwana ket nananay ti pannakaamuyo kenkwana kakabsat ken Kristo ti intay panaglakam iti daytoy nga nasantuan a komunyon usigen tayo manen dagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo ipalagip na ti agbalbaliw, ti di agbalbaliw nga ayat ni Kristo, gaputi parabor na kadigiti, biag ti tunggal maysa kanya tayo. Dagiti ugali tayo, kababalin, wenno kagagalad tayo, kasapulan tayo, nga mabalbaliwan, mangiparangarang ti panaglakam tayo. Ti kinapudno kuma, tinamarswa nga Diyos, ti tunggal maysa kanya tayo, ti agari, ket babayen kadigitoy nga elemento, mangiparangarang ti pannakabaro, kadigiti pampanunot, puspuso tayo, ket mapalabusan tayo, maiwanwan, parabor ni Apo. Kakabsat, ti ingkay panaglakam, iti daytoy nga komunyon, mapabaro tayo kumang, kadigiti kagagalad, ugali, ken kababalin, ket intay panaglakam iti daytoy. Nagtultuloy nga usarin na tayo ni Apo Diyos. Itinagan ti Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
Brothers and sisters in Christ, let us continue in the spirit of prayer and meditation as we prepare yourselves to receive the Holy Sacrament. Our tradition as a United Methodist Church in receiving the sacrament, it is a means of grace of our Lord Jesus Christ. And through this grace, we become more responsible, more holy, because this grace coming from our Lord through His sacrificial love on the cross of Calvary reminds us that as we eat the bread and drink the cup of wine, we proclaim the death of our Lord Jesus Christ and His resurrection. And so, brothers and sisters in Christ, as you receive the element of the sacrament, always be thankful, reminding ourselves that this is a privilege for us to receive this holy sacrament from our Lord Jesus Christ. Arise, remember that always Jesus loves you, and His peace may be with you always. Amen and amen. Let us continue approaching the table of grace being set before us. In the book of Psalms, chapter 121, verses 1 and 2, it says, "My eyes look upon the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the creator of the heavens and the earth." This morning, I believe, brothers and sisters in the Lord, being inside this church, it's one of the means of recognizing our need, recognizing that we need help, and that help comes from the Lord. That help would guide us through the rest of the day, the rest of the week. It's also a means of His grace for us. And we are so thankful because of the love of God through our Lord Jesus Christ. We obtain, we receive the help, we receive the blessings, though we believe in ourselves that we do not deserve it. But still, the grace of God is being poured upon us. As we partake the elements of the communion, the bread and the wine, let us also remember that the grace, that the help that comes from the Lord is being given to us. Let us also remember and recognize, because of the love of God, we are here and we are free to receive it. And may the blessing of the Lord, Father, Son, Holy Spirit be with us as we go on for this week. Amen and amen. Mga kapatid, nang sinabi ng Panginoon, "Ito ang aking katawan na iniaalay para sa inyo." At gayon din sinabi niya, "Ito ang aking dugo na mabubuhos para sa inyo." Ipinapahayag niya ang dakilang pag-ibig ng Diyos, ang kanyang willingness to offer Himself para sa atin, upang sa kanyang pagkamatay, ang ating lumang sarili ay namamatay din, at sa kanyang muling pagkabuhay,
nagkakaroon tayo ng kakayahang mabuhay sa biyaya ng Diyos. Hindi lamang niya tayo binigyan ng pagkakataong mabuhay na muli, ipanganak na muli, kundi binibigyan din niya tayo ng kakayahan, ng kapangyarihan, kung papaano tayo makapamumuhay ng naayon sa kanyang kalooban. Kaya mga kapatid, tayong mga muling binuhay ng Panginoon, manatili tayo na nakatingin sa Kanya. Sikapin natin na sa lahat ng ating ginagawa sa araw-araw, ipinamumuhay natin ang bagong buhay na tinanggap natin sa Kanya. Kaya humayo kayo sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon at naway maging gabay niyo ito, maging lakas, maging sandigan upang kayo manatili na nagtatapat sa ating Panginoon. Amen. Tuloy kayo nga maawis kakabsat, nga aglakam, tida ito'y nga komunyon, tilamisaan ti Apo, ket silulukat, titunggal may sa kanya tayo, sino man nga, kayat na adumatag, kenkwana. Dahito iti maudi nga dasar kakabsat, umay kayo amin, maawis kayo, at sangsang kamay sa tayo, naagyaman, kaya nagdayaw, babayan tintay, panaglakam. Kas kinunad, tinasantuan, surat, kas talauna, iti panagayat, ti Diyos, ti lubong, inted na, ti bugbugtong na nga anak na. Tapno siya sino man, amamati kenkwana, saan amapukaw, when numatay, no diket adaan, ti biyag nga agnanayon. Kakabsat, ti intay, panaglakam, iti daytoy nga komunyon, mangiparangarang ti panagpakumbaba tayo, panangi konpesar tayo, panangi pudno tayo, katagiti amin nga nagkurangan tayo, nagbiddutan tayo ken Apo. Ammo tayo nga adu dagiti nagkurangan tayo, adu dagiti nagbasulan tayo. Mabalin nga ti panagrikna tayo, basit wenno dadakkel nga basol, ngem dagitoy ket ay maysa nga basol ti imatang ken Apo. Ngem babayen ti intay panaglakam, mangiparangarang nga si pupudno tayo nga dumawat ti pamakawan ni Apo Diyos. Kadagiti nagkurangan tayo. Kaya tagyaman tayo, ti parabor na, ngayon paay na. Lukas ta, tultuloy, nga sisagana tayo nga umawat, iti dayta nga grasya na. Isot gapunat, nga tingkay panaglakam, tultuloy nga ipaay na Apo Diyos, tital na, ayat, ken ti parabor na, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Dear communion server, God chose you through this church to be an instrument of this sacrament, and through this sacrament you have a responsibility and a privilege, a responsibility for you to carry and live a life worthy to His calling, and the privilege to serve with our people and to our Lord God. May this privilege and responsibility always remind you that you are chosen. Arise, Jesus loves you, and may His peace be with you always. Amen. Tumakder tayo amin kakabsat.
Sangsang kamaysa tayo ti kararag. O Diyos, ited mi ti panagyaman, adda ka kada kami iti tiyempo ti komunyon. Na ikat ti anyaman na panaglalasin, na irugi ti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam, langyen ken Kristo. Na iso maimay tapno agserbi kadagiti tattao. Itdem ti grasya ket panakabalis, nga agpaay kadagiti amin at tiyempo. Itdem ti ragsak, ti panakabalin mi, anak mo, ken ti panagtulnog, ti pagayatam. Itinagan ni Kristo. Amen. Amen. Thank you, sir. Hidatun yuday tabiyagyu, tama sa pulti apu, bisat kinatutu, kaya't naiserviyo. Isuti ulidan tayo ni Jesus sa manlugod. Biyag natin na indado, agapukada kayo. Hidatun yuday kararagtay amin ng kakapsat, maawis kayo sa sino man ti kayat na ti agyaman, adadagiti dawat da, maawis kayo dito sangwanan, tapno kastagat may kararagan kayo. Kararag tayo, bendito ken amami nga ada sa dilangit, agyaman kami, ti daytoy nga kanito. Ti impay mo man yan, akanito tapno agyaman ken agdayaw kami ken ka. Mangiparangarang ti panagpakumbabami nga dumawat, ti asim, pamakawan mo, ken kastamet tapno ipaaymi ti panagyaman, ken panangi paaymi ti biyag mi, kas si bibiyag ti sangwanam, o Apo. Wen Apo, agyaman kami ti kundaway, nga panaglakam mi iti Santa Cena, o Apo. Nga mangiparangarang mi ti panagpakumbabami, kadagiti amin nga nagbiddutan mi, ken ti pamakawan mo met, kadagiti amin nga nagbasulam mi ken ka. Agyaman kami, pudno nga naasi ka, ti parabor mo awan inggana, o Apo, kadagiti bibiyag mi. Agyaman kami, ti kinamanagayat mo kadagiti bibiyag mi. Wen Apo, adadtoy digiti anak mo, si papakumbabada nga agyaman ken agdayaw, ken dumawat manen ti bileg, pamaregta kadagiti bibiyag da iti sumaruno nga lawas. Bendisyonam kadi dagiti bibiyag da, dagiti pagbiyagan, ken kastamet kadagiti pampamilya nga impaay mo, ti tunggal maysa kadakwada, o Apo. Bendisyonam mo, Apo, dagiti adasag sa gubanit da, kas kini Kuya Elmer Lacerna, o Apo, nga ada iti sa gubanit na, o Apo. Kidawe mi iti agtultuloy nga panakikadam. Kastamet dagiti kakabsat mi nga nagapupay iti Dupax, o Apo. Agyaman kami ti gundaway nga nakaduami isuda ken dagiti araraw damit, o Apo, para kadagiti pamilyada. Ipaay mo kadi. Ken sangsang kamaysa kami, o Apo. Amumi nga ada dagiti kiddaw, dawat, tarigagay nga kararag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ket ipaay mo kadi siya ayat, si paparabor, o Apo, si bubuslon ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Tapno makita dati nagpayduma nga addaan ti pamati, gapo kadagiti parabor nga impaay mo. Wen Apo,
repeten na kami kadi, kas maysa nga gimo nga daan ti pamati panagserbi, ken panagayat ken kao Apo. Ipaay mi kadi dagiti bibiyag mi, kas daton as bibiyag, tap nagtultuloy nga mausar kami, saan laing kadagiti pamilyami, komunidad ken kastamet ti gimong mi, dito'y iglesia mi, dito'y Central UMC. When Apo, amom dagiti tartarigagay, dawat titunggal maysa kadagiti anak mo. Ngem kidawe mi manen ti maminsan ti panakikaadam kadagiti biag mi ti sumaruno nga lawas. Ikanakam kaditi sireb tapno saan kami nga agkurang ken agkamali. Kadagiti amin nga aramid mi no diket sika ti may tagay, sika iti mapadayawan kadagiti bibiyag mi Apo, kadagiti lugar nga nangamayabam kanyami. When Apo, dinggem dagiti araraw mi, dinggem dagiti anak mo Apo, ket dagiti dawat da kuma ipaay mo nga siya ayat ken nagtultuloy nga ipaay mo kadi ti tartarigagay ti tunggal maysa kada kami. When Apo maminsan manen pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi, kas pamakawam mi met kadagiti amin nga nagkurangan mi kenka. Dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Di kay bundeng amangawa, ayat mo ang sapul na yag na metiin yawat na basul tay sinubot na. Gloria na inabinayam, dito'y lubong bimabam. Pagdayaw tay ngad kenkwana, biag ken amin napigsam. Hidatun yuday tabiyagyo, tama sa puti Apo. Amin na kabaelan niyo, kenkwana iserve you. Amen. Iyama ken anak uma, ken Espiritu liliwan, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, nalpasen ti gimong tayo ngem ti panagserbi ket mangrugi. Ket ti intay panangrugi, ti agtultuloy nga panagserbi tayo ken Kristo, babaen ti iglesia na komunidad, ken ti daduma pay nga nangayaban na, ti tunggal may sa kanya tayo. Ti agtultuloy nga ayat na, parabor, ken grasya na, ti ipaay na ti tunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.